ဟုတ်ပြီကျမနဲ့အတူဒီနေ့မှာရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာကိုအတူတကွာလေ့လာသွားမှာဖြစ်တယ်ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာကတော့ပထမဆုံးဒုတိယဆုံးတတိယဆုံးဆိုပြီးတော့သုံးဆောင်ရှိပါတယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာအဲ့ဒီစာဆောင်သုံးခုစလုံးကိုအတူတကွာကြည့်ရှုသွားမှာဖြစ်တယ်ဟာလေလုယာအဲ့တော့ကျမ ပြီးခဲ့တဲ့အပတ်မှာလည်းပဲကောရင်သူဩဝါဒစာပထမဆောင်ကိုလေ့လာသွားသလိုပဲဒီနေ့မှာလည်းပဲเนาะကျမ်းစာဘိုက်ချင်းစီတိုင်းကိုတော့အနက်အဓိပ္ပာယ်ပြန်လာမှာဟုတ်ဖဲနဲ့စာဆောင်အလိုက်လေ့လာခြင်းပုံစံနဲ့ကျမတို့သွားမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မိတ်ဆွေရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာကတော့เนาะကျမ်းစာထဲမှာအလွန်တိုတဲ့စာဆောင်ဖြစ်ပါတယ်အကယ်လို့မိတ်ဆွေကဒီနှစ်မှာဘေးကျမ်းစာကိုမှအဆုံးထိမဖတ်
အဲ့တော့အယံမဲဖတ်ရတာအယံလွယ်ကူတယ်ဒါပေမဲ့အယံလွယ်လို့အယံတိုလို့ဆိုပြီးတော့သူ့ရဲ့တန်ဖိုးကိုလည်းနော်ရှော့မတွက်လိုက်ပါနဲ့တကယ်ကိုတန်ဖိုးကြီးတဲ့ကျန်းစာဖြစ်ပါတယ်ဒီထဲမှာပါတဲ့စာတွေဟာဖျားသခင်ရဲ့နော်လူသားတွေအပေါ်မှာအလိုရှိတဲ့အရာကိုရှင်းလင်းစွာဖော်ပြထားပြီးတော့ရှင်ယောဟန် ကိုယ်တိုင်ကပင်လျှင်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့အနီးဆုံးမှာနေခွင့်ရတဲ့တပည့်တော်ယင်ငွေတော်မှာလျှောင်းတဲ့တပည့်တော်ယေရှုခရစ်တော်အချစ်ဆုံးတပည့်တော်ထဲမှာပါဝင်ခဲ့တဲ့သူတယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူ့ရဲ့ယေရှုရဲ့နှလုံးသားယေရှုရဲ့အလိုတော်ကိုဖော်ပြထားတဲ့အရာတွေကိုကျွန်တော်တို့မြင်တွေ့ရမှာဖြစ်တယ်။ရှင်ယောဟန် ဩဝါဒစာတစ်ခုလုံးရဲ့အဓိကမက်ဆေ့ချ်ကတော့ဖယ်လိုရှစ်ဆိုတဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့အကြောင်းပဲဖြစ်တယ်။ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာပထမဆောင်ကတော့ fellowship with God ဖယားသခင်နဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ခြင်းအကြောင်းကိုအဓိကပြောထားတယ်။ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာဒုတိယဆောင်ကတော့ fellowship with Antichrist Antichrist နဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ခြင်းအကြောင်းကိုပြောထားတယ်။ဒီလိုပြောလို့လဲ Antichrist နဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ဖို့ရန်အတွက်ပြောထားတာတော့မဟုတ်ပါဘူး အန်တီဂရိနမိတ်သားရဖွဲ့ဖို့ရန်အတွက်ပြောထားတာမဟုတ်ပါဘူး။အန်တီဂရိနမိတ်သားဖွဲ့ခြင်းကိုရှောင်ဖို့ရန်ပြောထားတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့မိတ်သားရဖွဲ့ခြင်းအရေးကြီးပုံကိုဒီကျမ်းစာကနေကျမတို့မြင်တွေ့ရမယ်။ကျမတို့အားလုံးဟာမိတ်သားရဆိုတဲ့အရာကိုတန်ဖိုးထားဖို့အရင်မဲ့လိုအပ်တယ်။မိတ်သားရသည်ကျမတို့အသက်ရှင်နေတဲ့အချိန်မှာ ပိုင်ဆိုင်တဲ့အရာတွေအားလုံးထက်တန်ဖိုးရှိတဲ့အရာတစ်ခုဖြစ်ပါတယ်။သင်ဟာလောကမှာအားလုံးပြည့်စုံပြီးတော့ဘသူနဲ့မှမိတ္တဟာယမရှိဘူး။မိတ်ဆွေတွေမရှိဘူး။သင်ကိုဂယုစိုက်တဲ့လူမရှိဘူး။သင်ကလည်းပြန်လဲဂယုစိုက်ရတဲ့လူမရှိဘူးဆိုရင်အဲ့ဒီဘဝကတကယ်ကိုအဓိပ္ပာယ်မဲတဲ့ဘဝပဲဖြစ်တယ်။အဲ့ခရိယန်အသက်တာမှာလည်းမိတ္တဟာယဟာအလွန်အရေးကြီးပါတယ်။ပထမဦးဆုံးမိတ္တဟာ
ဒီအခန်းကြီးတအငဲတဆဆချင်းမှာသူကဘာပြောလဲဆိုလို့ရှင်ငါတို့ဒီကိုယ်တိုင်ကြားလေကိုမျက်စိနဲ့မြင်လေစိတ်စိတ်ကြည့်ရှုရဲ့လက်နဲ့စမ်းသက်ခဲ့ပြီးတော့အရာဒီဟုတော့အသက်ရှင်တော်နှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ဆိုင်တော့အရာအတနည်းအားဖြင့်ပြောရမယ်ဆိုရင်သူဒီယေရှုခရစ်တော်ကိုဒီနေရာမှာဖော်ညွှန်းနေတာဖြစ်တယ်အသက်ရှင်တော်နှုတ်ကပတ်တော်ဆိုတာဒီယေရှုကိုပြောတာဖြစ်တယ် သူဒီယေရှုနာကိုလိုက်ခဲ့တဲ့တပည့်တော်တယောက်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ယေရှုကိုကိုယ်တိုင်မြင်ဘူးတယ်ယေရှုခရစ်တော်သွားတဲ့နေရာတွေကိုကိုယ်တိုင်လိုက်ဘူးတယ်ယေရှုကိုထိတွေ့ဘူးတယ်ယေရှုကိုကိုယ်တိုင်ကိုကြဖူးမြင်ဘူးတဲ့သူဖြစ်တယ်အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့သူကဖျားနဲ့တကယ်မိတ္တဟာယရှိတော်သူတယောက်ဖြစ်ပါတယ်ကျမတို့တတ္တာမှာလည်းသိအရေးကြီးပါတယ်ဖျားနဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့တယ
ဖျားသခင်အတန်တော်နားထောင်နေတာမှန်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ကိုယ်တိုင်လေးဖျားသခင်နဲ့ပြန်လေစကားပြောတဲ့အသက်တာရှိဖို့လိုတယ်ကိုယ်တိုင်ကိုကြဖျားကိုမြင်ဘူးပေါ်ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဥပမာကျမရဲ့အကြောင်းကြားဘူးတာကကျမနဲ့မိသဟာယရှိတာမဟုတ်ပါဘူးကျမနဲ့ယင်းနီမသားလင်ကျမနဲ့မိသဟာယရှိတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဒီလိုပဲရှင်ယောဟန်ကသူဒီ ဖျားကိုကိုယ်တိုင်မြင်ဘူးတယ်ဘာလို့ဆိုဟုတ်တယ်သူကယေရှုခရစ်တော်ကိုကိုယ်တိုင်တွေ့ဘူးတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲ့ဒီလိုမျိုးလူတယောက်ဖြစ်တယ်အဲ့လိုမျိုးဖြစ်တည်နေအညီတဲ့နော်ထိုအသက်တည်ထင်ရှားခဲ့ပြီငါတို့လည်းမြင်ရကြပြီခမည်းတော်နဲ့အတူရှိဖို့ရေငါတို့အားထင်ရှားခဲ့ပြီးတော့ထိုထာဝရအသက်ကိုငါတို့ဒီတင်တော့အသက်တည်ခံယူပြသကြ၏အဓိပ္ပာယ်ကဘာလဲဆိုယောဟန်က
Payane tune jarga made the hayaha, Ariniama be mayetuabu, to the sapiro toyeshu a chalurin and mesape. But I didn't to mesape the lace raw. Ewing gaily they are up into sapiro, Lurigo mesape. Ame ero dima yo hang it out tomorrow chichi de kama, two coring up payane, jinni and made the hayashire, and a jinni and made the hayaga bago pilazilizo, Lure tango salapiro, and made the hayago, you doabo ya, drop chalare. Then, looters on the only, Majini Bene, two a chango, pure lumiab. Machaman, name Majini Bene, Jama, a chango, a chalugo, pure bialumiabu. Oh, pure bial, but do my same with Zama mobu, but it was amazing, pure a yariga, the chamam hobu. Tabby me, to get Jaman is jinni, so you know, Jama, a chango, a chalu, bian, pure bian, luring all the same with the Zana, not hungry, but it was amazing, where Jaman is jinni is a true theatre jamulu. Dilobe, Jesu Crito, a chango, Jamaruha. Payani Kuran Jinni at the Tarema, Tualama, a Chalurigo Piam Jolu Yama Pete. Kuran Yeshu Matibu, Kuran Yeshu Kriton is Jinni John with Mumashibu, made the Haya a chain machibu, Sudam Jimashibu, Jansa Pachimashibene, a Chalurigo Jamarua, even Gilidia Piam Joyen, Tiamushina, Mamma, Hopu Pete, Yohangaro Payane to Nejarema, the Kago Jinni made the Haya Shires Red Jango, Jamar can ye. A summer billing, a jamaru mindu yabi pity. A road deep. Can you take a no? A jamaru not that could bam yan the lay solution yet? No, can you eat an a chowne coma, babioliso? Naro di, payad can he make the haya puebi who so leppy? Mau my night genially. This satayago, mitten, muda would don't know do. Pijai, payad the candy, a lenai shiro mutagado, Naro di, a lenai chin lelim, a chinja made the higher poet and shija di pivot, payad can eat taro, ye should create a tuero di, Naro a pishi de miago, say jo domu e. Ame, deniabian yo hanga, payane luha made the higher puere a kama. Paya the king had done shinne paya. A lemma gin lady paya pity at Dredjan. Jamara ma, why my gin lay beetle payane made the higher puerelo, piolo, mayabu. Dania be promised with Jamaro di. Paya the king made the higher puere a kama. Piamado at the dane at the shimu and the low at it. Sinajiba made with Sinajiba. Payana piamade du pity. Jamara ma piamma penny. Palo made the higher puen I mele. Mapchina. Ero. Ludaga le pion ma poye, a drugger. Louis Josa mune, Paloma mapina. I don't let Josa cheap pumaba. No meana, I move pite. Ero, doesn't your hand your any lumio at Jesu crypto, payata king adali. Jamarugu, payata king, pian le biro, made the higher puebo ye, the gargo pinsin bigate or to pite. A jamaru di, payane made the higher puebo. Lo at it, but tama uzondo. Yagaro, Yeshu Crito, a pite. Yeshu machine. Payane pian le beachamaru made the higher puena bosura. Paloma, mapchena move pite. Ame, teme, Yeshu ya beat a kamale. Jamara Yeshu yara. The name a kong in doya bulaupe. A la thing a yam a doya bulaupe. The boat tabo yam, mahobu. Pazanlezo, a choluri, a lobe the boat tare a kama. Nijima at the shenek, a chitalu at the shenijare. Thing a kong in doya mabili so bureau. At the lobe payaga yiram hobu. Paya patra yiwezo. Nijima at the shenis mille. Payane make the higher puebo yantra. Payatkin yiwe. Hallelujah. Amen. And Nico Marmaro, a kelo mesui at the dama. Payatkin ye. Gating jingle, makes me yat happy, ye should could be it. Tara tago yat happy sewing. Any ye a jack up pally. Payane pianly made the higher pissable. Payad cane pianly beetle made the higher pity at the da suraga. Payad cane at to shout land at the da. Erokelo edit at the dago makes me a matuave in it. It did come a nay got lu yung laupe, makes me a gating jingle. Then boot hard is so you know. Makes me a nyaji some show need it up, chitty. Payaga jamaru ne made the higher poigene. Yo hangale, di jansama, di yago mi mount hobido, po bian di la pite. Payane jamaru made the higher adra, yeshuha, gana moma, at the kangera pite. Ersilabi payane, jamaru made the higher poeboyan adrele. Piamade at the dama, sell at the shimboyan, lo ade. Achoa, na piamado du pippi, so biro.
among them are celebi at the shiny jar. Mobu, Yeshua Jamarugo, among all Aumin Zigabi, Locago, Aumin Zigabi. And it was among them are send Niama Mahobu, among Lujamaru Pure Kama, a Piko Biojan up today, Macauno Yago Biojan up today. And Jamaro Etema send Nabo Mohodobu, Payatke, a linema, celebido, at the shiame. Payane made the higher Puebo yet a drap. A linema, at the shiny at the da. Pipoyan, low at it. The Jamulo, you know, your hang up your day. No, te yo, a canny net and a sangama. Loga woolagong, Loga my shido a yaro woolagong, machijan net. Loga go chito do midiga, Camino go chichim nitam, machi. Loga my shido a ya dihudo, coca yet temetin, nissi temetin, Logi season a watch watchinodi, Camino ne, messa sign. Loga ninda, sasin jai. Ro, Loga net, Logi temetinaro, Luilia, piaque dwali made. And does a mu loga go, machine. Loga go chite luria, Piane made the haya. မဖွဲနိုင်ဘူးအဲ့တော့ယေရှုကကျမတို့ကိုကယ်တင်ပြီးတဲ့အခါမှာဖျောင်းမတဲ့တတ်တာနဲ့ဆက်လက်အသက်ရှင်ဖို့သူ့အတွက်အသက်ရှင်ဖို့သူနဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ပြီးသွာလာဖို့ရန်အတွက်ရည်ရွယ်တာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့လူချို့တွေကအဲ့ဒီရည်ရွယ်ချက်တွေမှမတော်ဘဲနဲ့လောကနဲ့ပြန်လဲမိတ္တဟာယဖွဲ့ပြီးအသက်ရှင်ဖို့ရန်အတွက်စဉ်းစားနေကြတယ်ဖျားပြောတယ်လောကနဲ့မိတ္တဟာယမဖွဲနဲ့ လောကနဲ့မိတ္တာဖွဲ့ဆိုဘာကိုပြောချင်တာလဲဆရာမ။ဟောလောကနဲ့မိတ္တာဖွဲ့ဆိုတာကလောကတစ်ချင်းနားထောင်တာလား။အမွေလောကနဲ့မိတ္တာဖွဲ့ဆိုတာကဝိစားကောင်းကောင်းနေဝတ်တာကိုပြောချင်တာလား။ဟလာ။အဲ့လိုမျိုးပဲပြောချင်တာမဟုတ်ပါဘူး။လောကနဲ့မိတ္တာဟာရဖွဲ့တယ်ဆိုတာအပြစ်ကိုလုံးချင်းဖြစ်တယ်။လောကနဲ့မိတ္တာဖွဲ့တယ်ဆိုတာကယုတ်ထုကိုးကွယ်ခြင်းဖြစ်တယ်။ယုတ်ထုကိုးကွယ်ခြင်း
Payaye atama, a chalo yago, tajin. A chalo ya payata bo chichin. Dambo tajin. Eri yaha. Logan is a sign general cora pit. A dikima luria, yo tu giuro umacharo wow. Dame luria payan yama, a chalo yar, a satu laija. Da loga go, uza beijin pit. A kilo payane made the higher poemis or no. Payad kinga. Jimmarin along thy belema, shimby and pinny bulu at it. Duga, Jimmarin along that belema, shimby and pipenero, made I a puelo yamam, hobu makes we. Ye shugo, uza bid at the dapchipolure, ye shugo nea bid at the dapchipolu at it. Ame, oh, Tazamulu, shin your hang up yore. Logan and Logi damage in the yuil up yawkwe day, payadki, a loron in the chin no dumuga, and nisa tara di. The chain on a Luriga Payago Bonkambo Yantra Babulon Yedai Jew Subja. I only did a pipio, Mammy Mava. Babulon Yedai Jew Subido Marori, Jozo Kitty Shibo Yantra. Ikedo Pujaya Aumsobido Luri Along a Suwe Biro, the Amu Jigo through Puja. Payat can she mama, Alun so you are a mupite. Damage my Jimmy's way. Luria Pau the Bojale Dila. Throw a loose and up his own mood, throw name jibo, throw aum yin bozo in a yan chai jar up, said. A little mu jabu ya at work. Logan a pain I nesu, Logan a good light worry. A Logan made the higher pray like jar. In a misery, Jim already put him on my babu yander low at it. Eddie a yaha. Payad can pierce the chima, canal agent drama, lurin a jai salt tare, and a yer idea. Payad can no lurigo palas got show twizy only, and moot the curene, you jab ya see door. Payad can a canal a drin, jack with wasi nine. Adamu Jamarua, Payam papa vene, yame omi moot, loca a pain nine, so yanama, malay to abo yandra lo ade. Luchori Payam papa vene. Lodi Yan Josani Jare. A look, you're a loom Josa, Lujama Pio, a look with Josa Yame. I mean, Payam Mapa Vene, Josani Jinni, Annie Alumyar and Nico Mount Maru. Payani made the higher Puebo Yan and Dua. Paya the Kingo, Uzabin and Niama Tabo Yan Lo a day. Hallelujah. A Joriga, Payan can make the higher Puebo, I mean, the Bama, the Cave, Jenny, Chow Yalongaro,
Loga ga tu nalona ye palin moma soza nere. Mesue, Yeshu ga tin nalona ye apoma soza ne du pshimbazi. Hallelujah. Payad kinga tiye uza pere du pshimabe. Payane made the haya puelu yame. Now that the kuaro, tomorrow had to get payane made the haya puere ayago. Tio can ye net, and yet Toma di Lupure told the king of Koran Tijuandigo, a beto tia the ni humuga. Pinya dorugo, sound shovelin, tia the di. A ro payane to get made the haya shide. Fellowship shide. Tijuane sore ayaga, below abin tia the le, so ye. Pinya dorugo, sound shovchin abin tiare. Rochimarua, Payane made the Hayashire Lupio Piro. No go better go, Matibu, no go better die, a them machine boozo, you know. Tomorrow Payane made the Hashia Lupio Lumia. A chop Payane made the Hashia mobabu. No Piazon never made the Hashia. Piazon Yang, thing engineer made the Hayashibare. Go Piazon Yang, you know, Mozart and Niama, Yenta Chuabare. Hala, Tabin me, Payane made the Hayashi duaro. No go better go. ไล่ช่องနေတဲ့သူဖြစ်တယ်မိတ်ဆွေတင်းတကယ်ပဲဖယားခင်နဲ့ဖယ်လိုရှစ်တကယ်ရှိနေသလားသင်ဖယ်လိုရှစ်ကသင်နှုတ်ကပတ်တော်ကိုဘယ်လောက်အလေးနဲ့ထားပြီးတော့အသက်ရှင်လဲဆိုတဲ့အရာကနေပြသနေတာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဖယ်လိုရှစ်ဆိုတဲ့အခါမှာကျမတို့မေတ္တာပါဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်เนาะမေတ္တာဟာရဆိုတဲ့ဒီဖယ်လိုရှစ်ဆိုတဲ့အတိတ်ပဲဂရိလို့เนาะခွန်နိုနီယားလို့အတိတ်ပဲရတယ်ခွ
haya phit phu lo at de phaya ne ko ne mait da haya phwe de so re akha ma mit ta ma pa be ta win a ya be la bi mait da haya phwe da myo go so lo da ma hop ba phaya de kin ne de ge go yin ni jwan win pi lo chit de mit ta ne mait da haya phwe jin phit de er phaya go juma ro ga chit de so ye ba phit me de le phaya ye pin nyet do re go juma ro ha lai na lai me Tomorrow, Payat can go chit, so be a payaye, pinadorio, Malina, boos, da lena. Lujoriga, Payamo chit, a little pure, damn, Payap pure, Yarigo Malone, I move. No go back to a pure, a chin a quill of balo pure, Malone, I move. No go back to a pure, name cha balo pure, my name chan, I move. No go back to a pure, no jam a pia bulo pure, damn, quay dodane. Koye alo sanari go, shima uza peini mitate. Er payat kinga, chimaro go, tu go chi ye, tu ye, alo rogo, wunkan kaine. Tu ye no go batoga pure yago, letu elo kaine. Akelo ten aludia wo chilam chilas, amyen tati shi. Oh, bazane vechit elo pura gata tati mahopu. De gain letu elo de yagama tati pite. Chili payat kine. Chini, Jamaru, a lane with two chede lula. The gate that they sheep your chede lula. Tunnel made the higher pueblo lare kama. Yeshu ha chini, Jamaru go. Dinate then no go back on not honey kama. Yeshu ha chini then along the ago. The cave, two go chede lula, two chede luzo, two no go back drop your yago. Let to it lie low lame. Miss we could him at the quill of polo near Lurishi, chichin quill and like bar. Maybe a yellow thing on Piagan to zone the cool, low port to zone the old bacon boy and a pure near a yashi, bacon like bar. Maybe you Piagan at the zone the yako, goony boy and a pure near a yashi, goony like bar. Any a yaga, maybe Piagan or chitte a yago, piatani, a pity. Dama maybe in a Piagan jarring a made the higher halle, then boshi de made the higher, simmane made the higher, chillalime. Pajamulu shio hanga, the jang yago pione, to pure kamano, a thinogo to pure a pity, any thinogale, at the yu yu dama, a thinobe mohobabu, to corale pure, no payat kinye, no go back togo nale dure, no lubio, yue, kale, yue, luji, yue, sure, ayue, tongus alone, a pizone, at the note, cupide, pioya mesong, a cream chit at tolly jalabi, when ye are a male, shall land a muse at the zabi the zedam, she lade, a thinom yo pity. Ginger at the not a cool to say yiraba. Tame Pajamulu to deed the gago pian bido. Nit die a chow. Made the high eye a chow. Pajam to pian yeni alesuro.
Luriga milio to other day. A thin old go chala in bada y tonas in la. A yadaku looked in nialu with the boat hala that day. A kulumu church program nego in the nagani chide kama. Bada y tonas in la no program the kuo pa winni the kedu. Cheated day. Maiswe, Elo Machibane, Elo Nalona Machibane, Payatking up the Alibido Shio, Oara Sagadi, the Alet the Deep Bane day, Jamaro Payan made the Haya Puejinego Lara today, and it was two nitta de Adane, Jano Jamaro at the Shimolo a day, two Niyama a cha be a yaguma, Niyama be bulo. Song Pia Tabo Yendra Lu adapted day. Amen, Hallelujah, Amen. Elo, no, made the Hayaga. Bajamulo made the haya sore a yapsila, the lace red jungle, subbido shin your hand, got subbi shimbiat hare, no jamaro, can ye tow my yaw day kama, di jow yane, but the bidum yendu yare, can ye tow ngetima? Piad king itaro who cowojin a quingo, naro di yam ye jow, Piad king the naro go a bem yalo, chito moody go chishu, singin jalo, logi daro di, Piad king o mati doja, naro vole. Matija. And Dimapamia the lay solution. Payat get taro who coagin quins raga. Payane piane made the higher prayare a quingo. Jamaro jabo yandra. Payara naru balanum chiles rago. Jishu cinchima so we shayo hanga. Di a jangyane lurigo. Pyotare. Lurigo and yin pwimbede. The boga bale. And yen a fellowship sore. Payane jamaro ye made the higher. Yinni juan wimuha. Bajang me amyeran sa le so payaga jamaro go chilo pshede. Ajao jamaro payad gine bajang yinni lo yara le. Bajamro payatango towin lo yara le soro. Payaga jamaro go te chilo pshede. And he made the haya da gao pwimpida payad kime. Payad gine atune laba ngatata mire ngane yinni ba so biro da gao pwimpida pshede. Badu apin da gao pwimpigele. Yeshu krito apin jamaro. Tango towin boy and dra, the gar pwimpy gay. Twim nitaga at the sun the eti chitem nitam yo pite. Made the haya at herim a papa le soro, sun the chimbare, chichimbare. Ye sugar, a gelo garai momatui at the gom sun ke buso ye. Jamaro Camino Piani Pianibi made the haya quaking yamam ho babu. Maisui, the piano made the higher point to a quin suraha, maha a quin a yip chipare. You yo wet dambo matazi chimbu. Nis and Emma Payagi Shima was so down jabbing the doorwin quin yaraha, maha a quin yip chipare. Ye shue a taco sunyare a tea dambo jire, a quin a yip chipare. Dee a quin yego dambo tabo loo at it, maro anine. Hallelujah. Ero nitaye at herema. Mere sun the chins were a body, and Nina canjins were a body. And in mid done it, these out hare made the high up pite. And oh, tomorrow a paya mid done. Nay, Nijima needed a comma. Payat get thought the milo go go pure. Payan is signed all duty, Luchmaru a go go pure so yen. Tomorrow delay, and in mid done it, made the high up pretty duty piame. Payad came nitago yashi tari jmaruga. Me tiboga, Nico Marama, a chinchin and made the haya puri a kama. To Yeshu Krito, Sundu and Nina can be made the hayago sap you kay the lube. Jamaru made the haya hale, Sundu and Nina canjin, sap you bulu at it. Ajamulu, de your tongue again, Nasatoma, she your hanger sapuri. Payad he pinya domuga. Taro Yeshu Krigo, Yomji Yami, Taro Pinya Domu di Atai, A Chin Chin Chiyami Hudo, Dinya Dobidi. Rodima Yohanga, Dea Hore, Dametu Hore, Dea Hojaga, Dea Hoja at the Maho, Yeshu Hogate, Dea Hoja Pite, Yeshu Abulu Hogale, Camino was saying alone and Jimene Chiyame, Dudia Nene, Conesa Sino Dugo, Cone and Yat Chiyame, so it deago Yeshu Hogate, Dilobe Jamaru delay, Nijiboma at the Sheneca, Lulu Jin Jamaru made the higher predicam, Yeshu Crito made market at time, a chinchin chilia, a Nina canlia, a poor cup bailia, made the higher poyame. Piad game Nitaroha, Jamaru Gara no mammyare, so ye. Nijibo male, Payayam nitaro, Lure jamaro, chide a kama, jamari a terega nitaroha, Sunno and Nina canjin, the zone to cool a poor cup agent, Piatayama, pite. I mean, Luria made the hayalo bure a kama. Diao ema tobi mozara neve the matajare. Made the hayalo bure kama, Sagari pompwe, we bio jari, Lure,
tamat tha ja de ai law pwe ma houp ba bu mait ta ha ya so ra di a mye de ma sun lut chin ne a phu kha pe pi do lou saung chin pa win na phit de a lo ai lo myo mit ta ko ya nai bo yan atwat chuma ro lu tha a nei ne ga do ma lwe ba bu hout de chuma ro ga mit ta de ma mait ta ya phwe bu so a yan khat ba de ဖះကတော့ဩ तू ကတော့ချစ်ချင်းမြတ်တာရှင်ဖြစ်တဲ့အတွက်ချစ်နိုင်တာပေါ့ဒါပေမဲ့ငါတို့ကဘယ်လိုမျိုးလူအချင်းချင်းချစ်နိုင်မလဲဒါပေမဲ့ရှင်ယောဟန်ကဒီဟာနဲ့ပတ်သက်ပြီးဆက်ပြီးတော့ပြောထားတယ်ကျမတို့ကလူတွေကိုချစ်တဲ့အခါမှာကိုယ်မြတ်တာနဲ့ချစ်ဖို့မဟုတ်ဖះရဲ့မြတ်တာနဲ့ချစ်ဖို့အရင်ဆုံးယေရှုခရစ်တော်ရဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာဟာကိုယ်ပေါ်မှာဘလောက်ထိကြီးမားလဲဆိုတဲ့အရာကိုမြင်ပြီးအဲယေရှုရဲ့မြစ်တာအထဲထဲမှာခိုးလုံးမယ်ယေရှုရဲ့မြစ်တာကိုခံယူမယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအထဲထဲမှာစိတ်ချမှုရှိတယ်ယေရှုရဲ့မြစ်တာကိုကိုးစားမယ်ဆိုရင်အခြားလူတွေကိုလည်းယေရှုချစ်တဲ့ကဲ့သို့ပြန်ပြီးချစ်လာနိုင်လိမ့်မယ်ဖခင်ကချစ်ချင်းမြစ်တာဖြစ်တော်မူတယ်တယောခန်းကြီးလေးအငယ်16မှာပြောတယ်ဖခင်သည်ငါတို့ကိုချစ်တော်မူခြင်းမေတ္တာတော်ကိုငါတို့သည်သိ၍ယုံကြည်ကြ၏ဖခင်သည်ချစ်ချင်းမေတ္တာဖြစ်တော်မူ၏ချစ်ချင်းမေတ္တာ၌တည်သောသူသည်ဖခင်၌တည်၏ဖခင်သည်လည်းထိုသူ၌တည်တော်မူ၏အဲ့တော့အရင်ဆုံးကျမတို့ကဖခင်ကိုချစ်တာမဟုတ်ပါဘူးဖခင်ကကျမတို့ကိုအရင်ဆုံးချစ်တယ်ယေရှုကကျမတို့အတွက်အရင်ဆုံးကားတိုင်းမှာအသေးခံတယ်ယေရှုကအဲ့ဒီမိသဟာယကိုအရင်ဆုံးတည်ဆောက်ခဲ့တဲ့သူဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယေရှုကိုကြည်ကျင်းအားဖြင့်အဲ့ဒီယေရှုကိုကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာမိမိရဲ့ကယ်တင်ပိုင်ရှင်ဖြစ်လက်ခံရယူခြင်းအားဖြင့်ယေရှုခရစ်တော်ရဲ့မြစ်တာကိုနေ့ရက်စဉ်တိုင်းမှာဆင်ခြင်အောင်မေ့ပြီးမိသဟာယဖွဲ့ခြင်းအားဖြင့်ကျမတို့ကဘာဖြစ်လာမလဲဆိုတော့အဲ့ဒီမြစ်တာအထဲထဲမှာတည်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမြစ်တာကျမတို့ရဲ့အထဲထဲမှာရှိလာတဲ့အခါမှာတယောလေးအငယ်၁၉မှာပြောသလိုပဲဖခင်ကငါတို့ကိုရှေးဦးစွာချစ်တော်မူသောကြောင့်ငါတို့ဒီဖခင်ကိုချစ်ကြ၏ဖခင်ကကျမတို့ကိုချစ်တဲ့အခါမှာကျမတို့ကလည်းပြန်ပြီးချစ်နိုင်လာတယ်ဖခင်ကကျမတို့ကိုချစ်တဲ့အခါမှာကျမတို့ကလူတွေကိုပြန်ပြီးတော့ချစ်နိုင်လာမှာဖြစ်တယ်အဲ့တော့မိတ်ဆွေကျမတို့ဟာဖခင်နဲ့မိတ္တဟာယဖွဲ့ခြင်းဆိုတာဟာကိုယ့်ရဲ့ချစ်နိုင်စွမ်းအပေါ်မှာကိုယ့်ရဲ့တတ်နိုင်စွမ်းအပေါ်မှာတည်ဆောက်ထားရမှာမဟုတ်ပါဘူးရှင်ယောဟန်ကသူ့ရဲ့ညီကိုတွေခရစ်တော်၌ရှိတဲ့ညီကိုတွေကိုသိစေချင်တယ်။သင်တို့ရဲ့မိသဟာယဟာဖခင်နဲ့အဖွဲ့တဲ့မိသဟာယလူရဲ့ဇာတိချစ်နိုင်စွမ်းလူရဲ့ဇာတိခံစားချက် emotion ဆိုတဲ့အရာတွေပေါ်မှာခံယူရမှာမဟုတ်ပါဘူး။အဲ့ဒီချစ်ချင်းက romantic ချစ်ချင်းမျိုးလည်းမဟုတ်ပါဘူး။အဲ့ဒီချစ်ချင်းက agape ချစ်ချင်းဖြစ်တယ်။ဖခင်ရဲ့အနိုင်စမဲ့တဲ့ချစ်ချင်းဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ချစ်ချင်းကောင်းသည်ဖြစ်စေမကောင်းသည်ဖြစ်စေချစ်တဲ့ချစ်ချင်းမြတ်တာအဲ့တော့အဲ့ဒီမြတ်တာထဲမှာမိသဟာယဖွဲ့ဖို့ရန်အတွက်ကျမတို့ဟာအပြစ်နဲ့ကင်းစင်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီအတွက်လေသူ့ရဲ့မြတ်တာအဖြစ်စေကြောပေးခဲ့ပြီးတော့ဖြောင့်မတ်တဲ့သူတွေကျမတို့ကိုဖြစ်စေပြီးအဲ့ဒီမြတ်တာအတွက်ယေရှုခရစ်တော်ဖခင်ကကားတိုင်းပေါ်မှာအဲ့ဒီမြတ်တာကိုပြသခဲ့တယ်ထိုခရစ်တော်ကိုယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်ထိုဖြောင့်မတ်တဲ့အသက်တာထဲမှာဆက်လက်အသက်ရှင်ပြီးရှောက်လန်းမှာအဲ့ဒီယေရှုခရစ်တော်ရဲ့မြတ်တာကိုခံယူပြီးဖခင်ကိုချစ်ပါဖခင်ချစ်တဲ့လူတွေကိုချစ်ပါလို့ယောဟန်ကတိုက်တွန်းခဲ့တာဖြစ်တယ်အဲ့တော့ဒီနေ့မှာမိသဟာယတွေကိုခရစ်တော်အဖင်လမ်းလာပါပထမဆုံးချက် fellowship with god ဖယားကနေမိသားအရဖွဲ့ခြင်းမှာခရစ်တော်ဖယားဟာကျွန်တော်ကျမတို့အတွက်အရေးကြီးဆုံးကဏ္ဍမှာပါဝင်နေတာဖြစ်တယ် hallelujah amen အဲ့ဒီနေ့မှာဖယားနဲ့မိသားအရဖွဲ့ခြင်းသင်ရဲ့တက်တာတွေမှာမရှိသေးဘူးဆိုရင်စတင်ပြီးတော့တည်ဆောက်ဖို့ရန်အတွက်အားပေးခြင်းတယ်ဒုတိယအနေနဲ့ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာဒုတိယဆောင်ကတော့ကျမလေးခုနကပြောတဲ့ fellowship with antichrist ဆိုရဲ antichrist နဲ့မိသဟာယဖွဲ့ခြင်းဒီအရာကိုတော့ရှောင်ရှားဖို့လိုအပ်တယ်အဲဒါကြောင့်မို့လဲရှင်ယောဟန်ကပြောတယ်ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာပထမဆုံးမှာလဲ antichrist နဲ့လူတွေကိုရှောင်ဖို့ရန်အတွက်ပြောတယ်ဒုတိယဆုံးမှာလဲဒီအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ထပ်ပြီးတော့တုံ့တင်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ကာလမှာလဲမှားရွေးတဲ့ဩဝါဒတွေကိုယူဆောင်လာတဲ့သူတွေရှိတယ်ဆိုတဲ့အရာကိုကျမတို့မြင်တွေ့ရတယ်အဲ့တော့เนาะဒီမှာလဲပဲမြင်ရတယ်เนาะရှင်ယောဟန်ဒုတိယဆောင်အခန်းကြီး1အငယ်3မှာခမည်းတော်ဖျားထံတော်က၎င်းခမည်းတော်ဤသားတော်ယေရှုခရစ်အထံက၎င်းတမန်တော်မြစ်တာတရားနဲ့တကွ
Jesu Guyuna Nyita Chindi Tino Nai Shibazi Do. Erudima Bamiale so Patama Uzon to ye no sazagama garea pure, the Matiane Nita Tiati Jesu Guyuna Nyita Chinne Tino Nai Shibazi Do. Ero the Matiane Nita ha, a near and two ebido lares or Jamaru Nia Luchoriga the Matiashi, Chanza or Tide. Tabime, Nitam Shiv, Robapilale, three tides of Martiaga, Tumiago, Shumchabu, Ninchabu Pilare. Luchori Tarale, Nita Tiaro, Yanshide, Damit the Martiam Shiv, Rikama, Lanlue Duare. Lure, and I chinjon carre, Mayune, Oarari, or can you pido, Lanlue Duajare. Ero, Maisui, Chimaro di, the Martiaio, Nita Tiaio. Nakuzlo, Shibo Yandra Lu Ade. Ame, Ertamatian and Nita Tiama, Chamaro, Chin Labo Yandra, Lode, no neo canite and lema dilo sapuri, Marudi, Camiro Payad can tanai, Dinet dogo, Kayadi die, then no eat tadmi a chorodi, the Matianai, Chin Lay, Nadigonga, Tuidoka, alone one yaw chin she. Chamalebe. Tulo a tattoo one yaw bare, Chamari attendu attendare, the Matayama. Chilenidea, no go better with chipido, no go better at the shine a yaha. Jamarogo, wham yaw seed up, city. Jamaya wham yaw chin arabe, lure the matia in the shimmy, the matia, Maria paid em city, Maru did the matia, a time at the shimelo, sumpetaria, a lumi wham yaw sea company, the dim may pity. As out, she your hanger, do ye a thin no. The matiago. Nit that chin. The Matiata at the Shinjinga, but love down a ye gee lay so a yako, to me mount tobido, your beat harap, city. Ero a ye jeeba, the Matiata at the Shinne duty people, they go a ye gee. Pablo is a dikitjiga, luria, the Matia at the machine of any. Luye a doy cori, gown made tennis or a yarin at the Shinjar. Gabama sit and call jee a kamar. Need I chance up at a muros on one, not say I know me shee. That's why Yungji do this of loud on so jolly mele. Maisui, then your need and jansa pate at the dashila. The Matiama gave it gently the la. The Matiago and Yere me mount to be goy at the dago chishu niela. They go ye gi up yede. A churri crean nigga. The boy and gowne. To me up papio pio yone. The bo gowna garo gowmare. Okay? I look beautiful. The bomb gown yaw crean above so yame, doda twayame, which my pioja and mahobu. Let me a chuga the bo a yan gowne. The Matia machine car papillazo. My unit over a rigu, they sound lare durigu. Luck and tammy. Ernio male, pitip did another rabbi. A thinoha, my unit over a rigu, can you read lurigu? Luck and tare. Elmu lurigu, ana pido luck and tare, kama. A chodo duria, a thinoha, and twat wajare, srago. Nyan. Piat king, I lumi pisse jimu. Ero. My unit overane, palare durigoro, bloom you kind to a yamele. Now, so no gala yaulare kama, and new mudo overari, jayamava. Jamarule kukalama jayare, ye sugar, no, pianjualabi, ye shum yeji machine, be sore overari, oh, biro payaga, mema pite, la, mema le pite, sore overari, biro yumchi duriga, tam yam chimishibu, la, yeji mabe. Pisonduabi sore overare, coring to orama, ora samach marupigere pagalila kedelube. No shimmy at hamajam machibu sore overare. No pinanji calare ma jauni jabbing arua sore overare. A miomudo overaria, niji u jaula ma pite. Crito jualarica, crito got the matia pite drejamulu, crito was sent in it the matia mahote. The matiaria, niji bore, jaula ma pite. Ero, jamaru di. Tibo yandra lo at Elumio. My unit over a good day sound a dureha. Anti crit winning good day sound no dure pite. Crito ye nama gunyas and no dure pite. Through Ari came a barry in Yinkolis, Yeshua Meshiam Hobusure. Ya. No. Now Biro, Yeshu got Shimmyatamia Chimashi Busure ya. Biro, Yeshu Yumjire Duranga, Gating Jimmya Busure ya. Any yari gun Yinkomni jar, Luria. Ero. Dilumu nyin khong si de lu re ma yun owara ko tei saung la de du re ko blo kain twe ya ma le so re ya ko shin yo han ga pyo tha de chuma ru chi chi ya aw di ma ba pyo le so lo shin yin kanji 1 angae 30 ma
โทเดตนาโรมะปาโดดูดีตึนฉันโตลาลินตู้โหตึนไอ้นายละมะคันเนมิงลาชีเสดอหุน่อมะสนเนโอ้ตะตะโดเลจันเนอะยาเวဖြစ်တယ်ဟုတ်လားမဟုတ်ဘူးလားဘာပြောလဲသူ့ကိုတึนไอ้นายละมะคันเนมิงลาชีเสดอလို့น่อมะสนเนအဲ့တော့ဒီလိုပြောလို့ဟုတ်လားသူ့ကိုရိုင်းပြဆိုဆက်ဆက်မာလို့ဆိုလို့ခြင်းน่ะမဟုတ်ပါဘူး တဘောကဘာလဲဆိုမကြိုဆိုနဲ့အတင်းတော့မှမကြိုဆိုနဲ့တရားဟောပလင်မှမကြိုဆိုနဲ့အလုံးဝေးပေးဖို့ရန်အတွက်မကြိုဆိုနဲ့ဘာကြောင့်လဲသူ့ကိုလက်ခံရင်သူ့ရဲ့နောက်ွယ်ကဝိညာဉ်ကိုလက်ခံတာနဲ့အတူတူပဲအဲ့ဒီလူရဲ့လွှမ်းမိုးမှုအဲ့ဒီဝိညာဉ်ရဲ့လွှမ်းမိုးမှုကိုခံရမှာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီယုံကြည်သူခရစ်ယာန်တွေအထူးသတိထားပါမာယွန်းသောဩဝါဒတွေကိုနင်းနေမှနေရာမပေးမိစေနဲ့ ဒီမှာရှင်ယောဟန်ဆိုအပြက်ပြောတယ်လုံးဝလက်မခံရဘူးမင်္ဂလာရှိစေတော်လို့တောင်မပြောနဲ့တနည်းအားဖြင့်မိတ္တဟာယမဖွဲ့ပါနဲ့သတိရှိပါကျွန်တော်ကျမဒီလူရဲ့နော်ပြောတဲ့အရာတွေကမှန်ကန်တဲ့ဩဝါဒဖြစ်ကြအောင်နော်ဘလို့မျိုးသိနိုင်မလဲဒီလူဟာဖရာစီကလာတဲ့လူမှန်လားမမှန်လားဘလို့သိနိုင်မလဲအဲကောင်းဆုံးကတော့အားပေးခြင်းနဲ့နံပါတ်1တမန်ကျမ်းစာကိုဖတ်ပါကိုယ်တိုင်ကိုကြဖတ်ပါ ဟိုးရဲလူတွေပြောတဲ့လူတွေရဲ့တရားဟောချက်ကိုနားထောင်တာကောင်းပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ပြောတဲ့အရာတွေကအားလုံးမှန်တယ်လို့ဘယ်သူကအမှားခံလဲဘယ်သူမှအမှားမခံထားဘူးဖြစ်တယ်သူတို့ပြောတဲ့အရာတွေအားလုံးမှန်လားမမှန်လားဆိုတာဒီတမန်ကျမ်းစာနဲ့စစ်ဆေးကြည့်ရမှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့နံပါတ်1အနေနဲ့ကျမတို့ကိုယ်တိုင်ကတမန်ကျမ်းစာရဲ့အခြေခံအုတ်မြစ်တွေကိုသိချာသိထားဖို့လိုအပ်တယ် ရှင်မြတ်ထားမြောက်ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့ယာရီเนาะကျမတို့ကေတင်ခြင်းနဲ့ဆိုင်တဲ့တမန်ကျမ်းစာတွေအချို့လူရဲ့ကေတင်ခြင်းကပြန်လဲဆုံးရှုံးနိုင်လားဟာလားကေတင်ခြင်းကစိတ်ချမှုမရှိသေးဘာကြောင့်မလို့လဲအခြေခံအုတ်မြစ်ဖြစ်တဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကောင်းကောင်းနားမလည်ထားလို့ foundation class တွေမိတ်ဆွေတက်ဖို့လို့တယ်အချို့လူတွေကအမြင့်ကြီးတွေတော့အရန်နားလေခြင်းတယ်ဒါပေမဲ့အောက်ခြေကမခိုင်တဲ့အခါမှာလေးကျသွားတယ်ခဏလေးနဲ့အဲ့တော့ကျမတို့အသင်းတော်မှာဆို Kingdom Keys Foundation class တွေ ရှိတယ် တက်ပါ level 1 2 out of get foundation class တက်ပါလို့အားလုံးကိုအားပေးခြင်းနဲ့เนาะဒါတွေဟာဘဝတက်တာမှာတိကိုတိဖို့လိုတယ်ဂျင်းညက်စွာနားလေဖို့လိုတယ်အချို့ကတက်ပြီးတော့လဲနားမလဲလိုက်ဘူးဆိုရင်အားပေးခြင်းနဲ့ပြန်တက်ပါဘာလို့လဲဆိုမိတ်ဆွေရသည်အထိเนาะအခြားသောဩဝါဒတွေမာယွန်းတဲ့ဩဝါဒတွေဝင်မလာဖို့ရန်ကိုယ်တိုင်ကိုကြားနားလေထားဖို့လိုအပ်တယ်အခြေခံနှုတ်ကပတ်တော်တယ်เนาะပြီးတဲ့ခါမှာလဲ ကျမတို့ဒီအစင်မပြက်လဲနှုတ်ကပတ်တော်လေ့လာနေဖို့လိုတယ်လေ့လာတယ်ဆိုဖတ်တာပဲမဟုတ်အချို့လူတွေကတော့ဖတ်တော့ဖတ်တယ်ဒါပေမဲ့နားမလဲလေ့လာဖို့ဆိုတာကတော့တကယ်ကိုစံစာတင်တဲ့ဆရာတွေတင်တဲ့အရာမှလည်းသိချလေ့လာပြီးစာနဲ့ချရေးပြီးကိုယ်တိုင်ပြန်ပြီးစင်ကြင်သွေးသောချင်းနေလိုအပ်တယ်ဒါပေမဲ့အဲ့တော့မရက်သွားပါနဲ့အားပေးခြင်းနဲ့အချို့လူတွေကအုံနောက်တော့အရန်ကြီးသွားတယ်ဟုတ်လားအဲ့
ူတွေရဲ့ပြောတဲ့အရာတွေကလည်းမှန်ကန်သလားဆိုတာလေပြန်ပြီးတော့နားလေသက်ကျွမ်းတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဝိညာဉ်ခေါင်းဆောင်ဝိညာဉ်မိဘတွေနဲ့ပြန်လေတိုက်မက်မှာကိုယ့်အထဲမှာခံစားတယ်ဒီအရာကတော့မှားတယ်လို့ပဲဟလာကိုမရှင်းလင်းဘူးဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့ဆရာဆရာမတွေကိုမေးပါကိုယ့်ရဲ့ဝိညာဉ်မိခင်ဖခင်တွေကိုမေးပါလို့အားပေးခြင်းနဲ့အချို့လူတွေကအခုဆိုရင်ပို့ဆိုတာအင်တာနက်မှာတရားဟောဆရာတွေအများကြီးရှိတယ်လူတိုင်းဟောတဲ့အရာကိုအားလုံးပတ်ပြီးတော့နားထောင်တယ်မရတာတော့မဟုတ်ပါဘူးနားထောင်လို့ရပါတယ်ဒါပေမဲ့မှားရွေးတဲ့ဩဝါဒတွေကိုမိတ်ဆွေမသိမိဖို့ရန်တော့တိတ်လို့တယ်ဘာလို့လဲဆိုဝင်သွားပြီဆိုရင်အဲ့ဒီအရာကလေမိတ်ဆွေမသိပေမဲ့မိတ်ဆွေယုံကြည်မှုတွေမှာလိုက်ပြီးတော့အနှောက်ယှက်ပြီးတော့တာဖြစ်တယ်ယုံကြည်ခြင်းအားနေသွားတတ်တယ်ယုံကြည်ခြင်းနှောက်နေသွားစေတတ်တယ်အဲ့တော့ဒီအရာတွေမှန်ကန်တဲ့လူတွေဖြစ်သလားဆိုတဲ့အရာကိုကိုယ့်ရဲ့ဝိညာဉ်မိခင်ဖခင်နေနဲ့တိုင်မြင်ပြီးတော့မေးမြန်းမှာအဲ့လိုမျိုးကျမတို့တိုင်မြင်ခြင်းအားဖြင့်မိတ်ဆွေကလမ်းမမှားတော့ဘူးဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့မိုင်းင်းလေဩဝါဒတွေထဲမှာမချစင်းသွားဖို့ရန်အတွက်ဒီနည်းလမ်းနဲ့မိတ်ဆွေစင်ချင်မှုလိုအပ်တယ်ကိုယ့်ရဲ့နားထောင်နေနှုတ်ကပတ်တော်တွေအကယ်လို့ဩဝါဒအမှားတွေတိတ်ဆောင်လာတဲ့သူဖြစ်တယ်ဆိုရင်တော့အားပေးပြတ်စေနေရာမပေးမိစေနဲ့မိတ္တဟာယမဖွင့်မိစေနဲ့အလူငွေတော့မပေးမိစေနဲ့ဟာဘာဖြစ်လို့လဲဆရာမဖ
ဖယားရဲ့လူတယောက်ကိုတင်အလူငွေပေးတဲ့အခါမှာဘလို့စိတ်နဲ့တင်ပေးတယ်လဲဖယားသခင်ကိုပေးတဲ့အနေနဲ့ဖယားရဲ့နိုင်ငံတော်ကျေပြန့်မှုရန်အတွက်တင်ပါဝင်တာဖြစ်တယ်ဒီလိုပဲမာယူနဲ့အိုးဝါဒတွေကိုတည်ဆောင်နေတဲ့လူတွေကိုတင်အလူငွေပေးတာသူ့ရဲ့အိုးဝါဒသာသနာကျေပြန့်မှုရန်အတွက်တင်ပေးတယ်လို့ဖြစ်နေတယ်ညီကိုမောင်မတို့အဲ့ဒါမျိုးကိုအားပေးအားမြောက်မလုပ်ပါနဲ့လို့ပြောပြချင်တယ်ဖယားရဲ့နိုင်ငံတော်ကျေပြန့်ခြင်းမှာတင်မျိုးစေ့မကျဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်မာနဲ့ရဲ့နိုင်ငံကျေပြန့်ခြင်းမှာတင်သွားပြီးမျိုးစေ့ကျေးတာနဲ့အတူတူပဲအဲ့တော့တင်ဘေးဘက်မှာမျိုးစေ့ကျေးမှာလေနော်ဒီရာသိပ်ကိုအရေးကြီးရဲ့တေချာစင်ကျင်ပြီးမှပါဝင်မှာခိတတိယအနေနဲ့ရှင်ယောဟန်ဩဝါဒစာတတိယဆောင်မှာကတော့ဘာအကြောင်းရေးထားသလဲဆိုရင် fellowship with one another တဦးနဲ့တဦးမိတ္တဟာယဖွဲ့ခြင်းအကြောင်းကိုရေးသားထားတာဖြစ်တယ်ရှင်ယောဟန်ကပထမဦးဆုံးဖယားကနေမိသားဖွဲ့ခြင်းကြောင့်ကိုရေးတယ်ဖယားနဲ့မိသားဖွဲ့ခြင်းမှာတော့ယေရှုခရစ်တော်ဖယားသခင်ရဲ့မြစ်တာတော်ကြောင့်ကျမတို့ကဖယားနဲ့မိသားဖွဲ့နိုင်တာဖြစ်တယ်ယေရှုကိုဦးစားပေးဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ယေရှုကိုတကယ်ချစ်တာမှန်နေဆိုရင်သူ့ရဲ့စကားကိုနားထောင်ဖို့ရန်အတွက်လိုအပ်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းကိုသူပြောခဲ့တယ်အခုရှင်ယောဟန်တတိယဆောင်မှာကတော့သူဟာဖယားချစ်တဲ့သားသမီးတွေယုံကြည်သူညီကောင်တို့မှာအချင်းချင်းနဲ့မိသားဟာယာဖွဲ့ခြင်းအရေးကြီးကြောင်းကိုသူဟာရေးခဲ့အဲ့တော့ယောဟန်ကပထမဦးဆုံးသူ့ရဲ့လူတွေထဲကဂါယုဆိုတဲ့လူကိုကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်းနဲ့ဂုံယူတွေဆိုတဲ့အကြောင်းကိုပထမဦးဆုံးပြောထားတယ်နော်အဲ့တော့သူ့အကြောင်းကိုကျွန်တော်ကြည့်အောင်သုံးယောခန်းကြီးတအငယ်၄မှာငါ၏သားသမီးတို့သည်တမန်တော်၌ကျင်လေသည်ကိုငါကြား၍ဝမ်းမြောက်ခြင်းထက်သာ၍ဝမ်းမြောက်ခြင်းမရှိအဲ့တော့ဒီမှာလဲထပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်ကောင်းဆောင်တွေဝမ်းမြောက်ခြင်းကလူတွေတမန်တရားနဲ့ကျင်လည်ခြင်းကိုဝမ်းမြောက်တာဖြစ်တယ်။အာမင်။မိတ်ဆွေတမန်တရားနဲ့မိတ်ဆွေကျင်လည်ခြင်းကဖခင်ကိုလည်းဝမ်းမြောက်စေတယ်။ဖခင်ထားတဲ့သင်ရဲ့ဝိညာဉ်မိခင်ဖခင်တွေကိုလည်းဝမ်းမြောက်စေတာဖြစ်တယ်။အဲ့တော့ဆက်ပြီးတော့ပြောရဲအချင်းချင်းသူသင်၏ညီအကိုတို့အား၎င်းအာဂန်နုတို့အား၎င်းပြုသည်မြသောဝတ်တို့ကိုသစ္စာနဲ့အညီပြုတတ်၏။အဲ့တော့ဂါယုကိုသူကချင်းကျူးတယ်။ဘာကြောင့်လဲဆိုဂါယုကသူ့စီကိုလာတဲ့သူတို့ရဲ့အသင်းတော်ကိုလာတဲ့ဧသည်ဆရာဆရာမတွေမစ်ရှင်နရီတွေကိုကောင်းမွန်စွာအဝတ်ပြုတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်တို့မြင်ရတယ်ဒီယောဟန်တတိယဆောင်ကတော့နော်တကယ်ကိုဧသည်ဝတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့အချင်းချင်းဘယ်လိုမျိုးမိသားရဖွဲ့တဲ့အခါမှာဘယ်လိုကောင်းမွန်စွာဧသည်ဝတ်ပြုပြီးတော့သွားရမလဲဆိုတဲ့အကြောင်းကိုအဓိကပြောထားတာဖြစ်တယ်ဘာလို့လဲဆိုအဲ့ဒီအချိန်ကာလမှာလူတွေဟာသာသနာပြုတွေအနေနဲ့မြို့နဲ့အသီးသီးကိုသွားကြတယ်။ရှင်ယောဟန်ကလည်းသူထောက်ခံတဲ့နော်သူ့ရဲ့အမှုတော်ဆောင်လူတယောက်ရှိတယ်။အဲ့တော့ဒီလူတွေကိုစေလွတ်တဲ့အခါမှာအသင်းတော်တွေအနေနဲ့လက်ခံပြီးတော့ကြီးစုပြုစုဖို့ရန်အတွက်အရင်မဲ့အရေးကြီးတယ်။ဒီအရင်ခင်မှာပဲမဟုတ်ပါဘူး။အခုခေတ်ကာလမှာလည်းဒီတိုင်းပဲ။အသင်းတော်တွေအနေနဲ့ဖခင်ရဲ့အမှုတော်ဆောင်နေဖခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာလှုပ်ဆောင်နေတဲ့သူတွေကိုတိတ်ချစွာအဝတ်ပြုတ်ဖို့ရန်တိတ်ကိုအရေးကြီးရယ်ကျမတို့ကမိတ်အဟာရလို့ဆိုတဲ့အခါမှာခုနပြောသလိုပဲအတူတကွာစုပြီးမုတ်စားကြတာနော်အလာပတ်တလာပါရီပြောကြတာတယောက်နဲ့တယောက်နော်ယဉ်ဖွင့်ကြတာအဒါကိုပဲမိတ်အဟာရလို့သတ်မှတ်လို့မရပါဘူးအချင်းချင်းဝင်နေကိုထမ်းပေးခြင်းနေဟာလေတကယ်ကိုမိတ်အဟာရထဲမှာအရေးကြီးရဲ့ခန္ဓာမှာပါဝင်ပါတယ်ခုနတော့လည်းပြောတယ်မိတ်အဟာရဆိုတာဟာအဖိုးခါအမြဲတမ်းရှိတယ်မြစ်တာဆိုတာကအဖို့ခအမြဲတမ်းရှိတယ်ကျမတို့ကမြစ်တာရှိတယ်လို့ပြောပြီးဘာအဖို့ခမှမပေးခြင်းဘူးဆိုရင်ဒါကပါဇက်နဲ့ပြောတဲ့မြစ်တာပဲဖြစ်တယ်တကယ်လက်တွေ့မြစ်တာမဟုတ်အဲ့တော့ဒီမှာဂါယုကတော့သူ့စီကိုလာတဲ့အမှုတော်ဆောင်နေကိုတကယ်ပဲအဝတ်ပြုတယ်ကျေးဇူးပြုတယ်ဆိုတဲ့အရာမြင်တွေ့ရတယ်ဒါကိုဖခင်ကနှစ်သက်လုံးလုံးစံစာထဲမှာတော့မှထည့်ရေးထားတယ်မေစီတီလာတင်ကလေဖရားရဲ့နှလုံးသားနဲ့အညီအမှုပြုတယ်ဆိုရင်ဖရားခင်အဲ့ဒီအရာတွေအားလုံးကိုမှတ်တမ်းတင်ထားတယ်တနေ့မှတင်ဟာကောင်းကင်မှာပြန်လေပြီးတော့ဖရားသခင်ချီးမြှောက်ခြင်းကိုခံရမှာဖြစ်တယ်အာမင်အဲ့တော့ထိုသူတို့သည်တင်းဤချစ်ချင်းမြတ်တာအကြောင်းကိုအသင်းတော်ရှင်၌တတ်သိခံကြ၏အဲ့တော့ဂါယုကျေးဇူးပြုလိုက်တဲ့ဆရာတွေကလည်းပြန်တဲ့အခါမှာသူတို့ရဲ့နော်ဌာနေယေရုရှလင်အသင်းတော်ကိုပြန်တဲ့အခါမှာတို့၎င်းသူတို့အခြားသောအသင်းတော်တွေစီမှာတွားပြီးလှည့်လည်တဲ့အခါမှာတို့၎င်းဂါယုရဲ့ကျေးဇူးပြုခြင်းအကြောင်းကိုပြန်ပြောကြတယ်အဲ့တော့ကျေးဇူးပြုတဲ့သူဟာ
Pian le biro, Piai chimiauche, Kayare. Ame, then they told the logo Piaki, a lorone, and ye pull like Pianly, count or amugo, pule me. A tania be beyond me so in pale. Piai, a lorone, and ye, soro. Piatka, a muro sound nego, Jesu bura. Piai and Nanganotema, low sound nere, missionary rego, Jesu bura. Piai, a loro pites, re yago, Jamaro, niare diva. Hallelujah. And ho, Jamaro di. Piat came missionary, big and bowing wood. They go ye jibar. Eri, a tenoma. Elomio lure, come on it, and mugu, look de yago. See dani de ludiaule, shibar. No, tuna mere de yo de yellow corre, no. Tua, lure, piay and nangan orema, big and a bowing a commons of whip you de yago. Tua, see dare. Ero, de yo de yellow mu, lumio hale, a tenori de ma, shita bar. A choluri at tumia, pay ye, manalobu. Cole Piara Mahopene to me up when it ya pay it like be gay at it to the she, eh? No. Pajamulo through alum you look the lace or Matayoti and a petta pirole, teacha, shimpia tabare, tua a gay a mo, pulure, say she did a trajound. At the near beyond me solution, lichamaruali, lure go go gave to me at a pota gene. To me, I will ten chochin, say the one lare and kama. Mankane. Some bitchet of Machan, I know. Man can a payay a lure on a need a lawyer in Malone, I know, was a mean to yard. A chodo duriga, a then orema, no pajamulo, choke in genes say day, no, pilare a kama. A char lure, go gongji payboy and dwell through a lumishido booza, mean to yard. No char lure, brigay, payay a muro soundly. Gongji pay lure say, through mamma, she booza, mean, Romiswe. The yo de yellow appoint mure mamma babas in it. A muros only go attempting bio, ke ye la manalo. Dimaso shin yo hang up a lot don't hale solution, you know, to marry the magicia, don't yo tin the same. Tujang la doca, to the mimi pudo, a mugo, mimi the diazi chinga, mapumi, to do the newsu do saying arugo, ke ye di damaca, ke ye jin say, mapi velia, ni a go rogo, go go lamacan, lacanjan o dule, nitavi, a tenoga. Nen tok da e. Ero, tu ha, lure go, tu mia, jesu pu ragole, malo jemu, gorai lebe, malo pu, lo de lugole, si dare. Ero, de yo de lo lumiore ha. Payat ke, so ma jingo, kayame, lo di jansa ane, yaga pure tara pite. Ero, tomorrow at the dama. Ga you lo mio lupia poyan, dra lo ade. Ga you up lo lule. Pia lure a jogo, jibido. Piae a luro was sound edu pite. A cookima, a culo coronavirus pite a chema. Pia lure a jo jibo lure. Pia lurego ever pubo yandra lure. Jama, he get it no nanga, time toade a kama, time and she a pasta a cho dui. Pasta da pitaba, balada yai bio yawni ya, no. Then you see a little day, palada lay yide. A rochamalo pillu palada yide, a logo name, a luchama bjojan and maho. Tame, the pacani, jamaru jia kama, the gay go cacade, muiji, a young cacade is way out, jamaru mia. A rau jia kama. A thin nariaro. Gonzani jarry, juewani jarry, through gonza juewabo to. Then you see a got through go suit down pita or let through lujin jarry. Tame through jarro. Bacon bowing moo, a yammy unnated swam near. Same a gong moo. The young miare kama. Ro, Yungji duria. Made the higher pray chin emma. A chin chin. A poor cup bejins or a yaw. Mainly lo mayabu. A chin chin jesu bujins or a yabu. Mainly lo mayabu. The game man can a muro soundy. Maman can a muro soundy ro. Ain't one wing women being a lo, your hang up your baby pit, she ran. Oh, what is that? No, do the asama. The mate, the diazama, garo. Man can it a muro sound ego. It would buba. Throw a jesu buba. Payaye a lure on it and ye. Bo sound baba, throw. Rob, Payak can take a baby, don't beaut it. Comes on me. Payago chip beetle a muro soundy jarry a muro soundy. Jamaru. Gego, throw good, Jesu pubo yander, low abar,
cuma korai amu rosam pide tu jang. Amu rosam tiap bayar apu kapalam nyale so cuma kongkong nale lah pide. Terus bayar apu kane terus bayar gombiu muneya. Ayang kuah barai. Terus bayar apu kaga sabam nyaswa pum nyabarai. Aduh cuma korai le amu rosam ni. Tapi bayar juzah bi lode lude tuir le kane macam amye le musi je le terus. Pajam le solusi cuma aduh piolo terus ga Mesuwe ya pasang lojen lo mahal bau, tapi macam gombiura, macam terus ni petak biru, atere ma gombiura macam lutia lo macam kanjure. Hiat ke amuro, sauni le lo music jejam pih, piye tadnaro halé, po biru cebian lama pihde. Ame, tapi diodia lo lo melopol lo ade, macam lo le suro, tuga, tengchau cene sini. Tua lusa na, acho luri a piro piba le, ramai tengchok chene sini, no, ke amu piu luri sini pira, ah di siala, no, ngadu piba suramiu, ala, alu miu sini ramu pibo lu ade, ame pira kama, dekik payah ya tadanaro cepian boyan sura, na londane pigam pawai ame, no siala ngai alu miri be lujan dia be sura, amye miu ramu piba ne, alu pira le mesui kongji ama mahau, di masih le gayu lu be. Piyaya tadanaro cepian muiyan dua. Piyaya luri, ema. No piyaya dikini nengan no cepian muda. Piyaya luri selap biru. Piyaya dikini amurat ema lu sambu ya, lu ateng ngujiri si bu ya, bawa ema apa je nih. Pegam muiyan dua luar. Cuma ru aku coronavirus pide achei ma bilin. Cuma ru ateno ani nih, cuma piye tadanama bawa sekarang ni amurat sambu dua. Cuma ru bawa nih, no alungui nih. Cuma ru pepo re. No, aduh, pelak pula banyak cuma mampu biar lupa bu, pasang mulu le suruh no, ada cuma ru gom ayam popi ame ayale mahu bu, ame alam cuma ru pasang pawai dalam le suruh, pihak kaya di luar itu gom biu le suruh, cuma dek yang jilup je, mesui le di nalom damu siapa, gayu lo nalom damu siapa, aduh. Yohan ah di mana itu kari piu barai, kalau lumiu go pegan tenle sura canggu tu piu tabar. Tung yote ngesan ni ma, lu pano di Dimitri tadi pijai, tamatia di le lu itu tadi pi, ngaru di le thodu banai tadi kanjai, ngaru itu tadi kanjeni homeman di go teno tijai. Ero di mana Dimitri sura luaro Yohan sehlute lu pite, tuga Lumman cete, orang belu luri ku pawaiyam eh, payah kembar mat ke mati yete duri ku pawaiyam cete, orang orang luri ye tati, barisih dale, nama tu, no, lu apaun odi Dimitri tati pihcai, luri ale, tu bama tati kan eh, luri awe mahabu, lu amnyaga pihor diluar ke payah lumman eh, sura cangu, tati siam eh. Nampak ni ane ni, tomato ya di le, lu itu tipsi. Tu enno ka pure ya ha, tomato ya siam eh, tomato ya ane kaini musiam eh, tu ye atas semu hal eh, tomato ya time siam eh. Elo lumiu ko, bawa mam, use je ba, ame. Tadi ane ni, ngadi le thodu benai, tadi kanjai. Elo, ngadi suap tu pure le, siyo hangu pure a, siyo handi, tomato ya apa je. Siapa hendi, amu rode ma yesi amu rosang kiri luti apa je, elu dek kau sam tiap, amu rosam jid yau yau ka recommend pilih lu, ala, terus ni dek cai sashi bi terus tengah lari tu, dek di tu halum mampir deh sura ejangu, kau sam ni kurang ka billion, tapi kene duri ku bawa ma, no, ten, si tema tenalu bawa nama ubeh malu bane. No, ti engu kena kena di sini la long lo le, bawang lai deh suram yo malu bane, anti kripaga lupa ni no, shoshi ye, no, macam boleh anda le cuma ru, mula ni, jadi me, sesiapa yang zoom, no, di luar awal hari ya blue le, so sesiapa yang anda lu ade, acho luria, phone kena kena saye, eng kena kena la le ye, alungui pelai deh acen si ye, alu biolo le mesui, cuma kali mesui tu bioni lah pade. Alam yang mesti pegang jen apa sih? Mesti pilih kongji kanza ya boyan lori. Acho lori ya kau pilih pilih dah kongji pilih malah bu bahjang leso pilih ni ya mana ni? Ro
มันกันได้ดูเรื่องกูป่าวเว้ยมาข้าวสารนี่ก็recommendเราได้ดูเรื่องตมาเตียไอ้ตัวโกรธตัดสินตมาเตียก็ฮอบอยู่นี่ได้ดูเรื่องรู้อ่ะป้องอะไรตัดทีอ่ะเพื่อชีได้ดูเรื่องตัวอ่ะเพื่อกังจีอะไรสุดเลยตัดทีขันชัดดีตัวฮะตัวพี่อะไรตายที่เกี่ยวกับตัดสินเนี่ยสุดเลยตัดทีดี ตัวเย่มีตาสูเรตัวเย่เอ็นทองไปชุดสีอะไรอะไรอ๋อเอ็ตยาหัวเราเอี้ยงก้าวเนี่ยทำไมไอ้มารู้ไม่มาเอาตัวเชนลงใหญ่เนี่ยตัวไม่มาเอ็ตตัวเด็กขันเจเลยเนี่ยน้าทองมูลูอะไรฮัลโหลไอ้รู้เนาะไอ้รู้จะมารู้เรดีมันกันเนี่ยอามูรู้สามนี่กูรู้นิวซีเจ็บอ่ะแต่จะมูรู้เชียวฮะแต่เดียวสามมาเปลือยลูลูเจ็บไม่ได้หายอะไรยี่จีเลยไอ้รู้พี่อันนี้ไม่ได้พูดไหม ลูลูจิงเราไม่ได้มาพูดบูโลเลยลูลูไม่เอาเช่นเดียวกูเดียวลูอันนี้จ้าพี่เด้อเมื่อไม่ได้หายาลูสูเรคามาบ้ามาใส่เบี้ยวจิมมิชิอพูดคับเบี้ยวจิมมิชิเด้ไม่ได้หายาเทมาเวมาตัวบ้านเองอาเบียสิเด็กเกย์พยายามตะเคียงอ่ะจะมารู้กูปีทาร์เรดีครีมไม่ได้หายาหาติกูตั้งบูชิบาร์เร อาจารย์อาจารย์หนูว่าไม่สวยเปล่าวันนี้สวยเลยอาจารย์หนูเนี่ยจะวิ่งอุทัมมาอาจารย์หนูว่าเลยไม่สวยวิ่งอุทัมไปมาพี่เด้ไม่สวยด้วยอาจารย์หนูก็มีเรื่องสุดท้องไปนี่เด้ไม่สวยด้วยอาจารย์หนูก็หนูก็ไปดอรี่ไปนี่เด้ไม่สวยด้วยอาจารย์หนูก็วิญญาณมาฆ่าคุยไปนี่เด้ไม่สวยเนี่ยอาจารย์ดูปูบังไปด้วยเลยยังมีอาสวาดอ่ะลูกดิลูกพ่อยังชีดีเด้อันนี้จะไม่สวยพูดขับยันเลยไปด้วยไปบ้าเอวิงเกลี่อาจารย์หนูเนี่ยจะหอบบ้า เอวิงเกลี่เดี๋ยวเราเป่าเวมวยเราลูอะไรงูจีอาจารย์หนูเนี่ยจะเป่าเวมาอาเมรอพยาธิเขียนหาทุ่มไม่ได้หายาเรามาจะมารู้กูตัวละสิจเนี่ยมาอยู่ในดูรีเนี่ยไม่ได้หายาเชื่อส่วนนกพี่พ่อยันรู้อะไรไม่สวยโยบีรมปาดว่าจะมุ่งส่วนมาอยู่ในดูรีเนี่ยไม่ได้หายาเพื่อจึงอุศมาทุกอย่างอ่างเทมาเยจิอารอพยาธิเขียนเนี่ยมันกันเนี่ยไม่ได้หายาชีวยันรู้อะไร เออทุ่มไม่ได้หายาเรามาตัวลาบีรู้สิแม่เนี่ยไม่ได้หายาเรามาชาวเลนไหนเนี่ยดูรีพี่บาสีรู้จะมาเนี่ยทุ่มไปสู้ดาวยาอ่ะดีนี่มาเชียวแฮมปีเร็ดดีเนาะพยาธิเขียนพูดยันจะดูจีรู้ชิมวยาอ่ะไอ้เบนจะมารู้สู้ดาวยาพยาธิเขียนจะน้องจะมาโก้ไม่ได้หายาพูดเช่นเนี่ยมาเกี่ยตัวลาจะต่อดูรีพี่สีว่าพยาธิเขียนเนี่ยไม่ได้หายาลูลูจะไม่ได้หายาพูดเช่นมา กิสมันส์ว่าชีเรตุเดียวพี่พ่อยันด้วยอพอยันลูเดียวไปจนจะมาพิชิตมูนกบารุริจ้าไปจ้าเร่ไปเล็ดด้วยพี่มาลูเดตุเร่เทมาจนจะมามาป้าจมูพี่อาทิตย์กูรับพี่โอเร่ตายสลับพี่รอลูกสาวเนี่ยดูจนจะมาอุพิชิตบ้าสูบีรอจะมารู้สักแค่อันนั้นพี่รอสูดาวยาฮาเลลูยาอเมนอัดดูดกว่าสูดาวยาโครับาชีคารามาเซเคเรเต ยี่รีอันดาลาบาชีรีอันดาลาบาเคราบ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 
ဖြစ်စေတော်မူပါထိုမိသားရဲမှာနာခံခြင်းနဲ့ရှောက်လန်းတဲ့သူတွေဖြစ်စေပါတမတရားအတိုင်းအသက်ရှင်တဲ့သူတွေဖြစ်စေပါတကယ်ကိုရောကိုချစ်တဲ့အရာကိုလက်တွေ့သက်သေပြတော်သူများဖြစ်စေပါမြေကြောင့်သမီးစက္ကအနန္လျက်ဆုတောင်းပါရဲဖာဖျားခင်အိုရာပါရှိခီလီယန်ဒလာဘရီယံပါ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 ရေပါရှီရီယန်ဘလာဘခဲလေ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 အိုရာပါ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 ယေခေလာမမမမကိုရောအဲ့ဒီပြင် ကျွန်တော်တို့မှားယွင်းတဲ့သူတွေနဲ့အေးကိုရောမှားယွင်းတဲ့သူတွေမိသားဟာရမဖွဲ့တတ်ဖို့ရန်အတွက်လေဟိုမိသားရဲ့ဖွဲ့ခြင်းတွေကိုရှောင်ဖို့ရန်အတွက်လေကိုရောမဆရတော်မူပါထို့အတွက်လူတွေယုံကြည်သူတွေကိုယ်တိုင်ကတမန်တရားကိုသိတော်သူတွေဖြစ်စေပါသူတို့ကိုယ်တိုင်ကတမန်တရားတိုင်းအသက်ရှင်တော်သူတွေဖြစ်စေပါနေညာမဖြစ်စင်ချင်အောင်မေတော်သူတွေဖြစ်စေပါခေါင်းဆောင်တွေနဲ့တိုင်မင်တော်သူတွေဖြစ်စေပါကို
niya majala ba mi chang chuno saka anale sudang mare. Urutuku prophetin yamten yango peba spirit of discernment go peba say wunyenego pain chabiro
ဖျားခင်ထိုးပြီးကျွန်တော်ဆုတောင်းပါတယ်ကိုရောသူတို့ဟာငယ်ပဲညီအကိုချင်းလေးပဲချစ်သက်တော်သူတွေဖြစ်စေပါအချင်းချင်းကိုဖေးမကူညီတော်သူတွေဖြစ်စေပါနောက်ဆုံးတော့ကာလမှာမေတ္တာတွေခေါင်းပါပြီမယ်ကိုရောသားသမီးတွေမခေါင်းပါပါစေနဲ့မေတ္တာရှင်ဖျားသခင်ကိုရထားတဲ့ကိုရောသားသမီးတွေထဲမှာမေတ္တာမခေါင်းပါပါစေနဲ့မေတ္တာဟာအဖို့ခပေးတတ်ပါတယ်ခရစ်တော်ဟာကျွန်တော်တို့အဖို့ခပေးခဲ့တယ်လို့ပ
ဖြစ်စေတော်မူပါသူတို့ဖြင့်ဖခင်အမှုတော်ထဲမှာစက္ကန့်နေကြတဲ့အမှုတော်ဆောင်နေယေရှုတတ်တော်သူတွေပါဝင်ပေးကန်တတ်တော်သူတွေဖြစ်ပါမိအကြောင်းလေဒါမိစက္ကန့်အနန္တလေးဆူတောင်းပါတယ်သူတို့ပေးတော်သူတွေကလည်းစက်မှန်တော်သူတွေဖြစ်စေပြီစက်မှန်တော်သူတွေမျိုးစစ်ကြေးကြရတဲ့သူတို့ကိုယ်တိုင်တတ်တာမကြွယ်ဝတဲ့ကောင်းခြင်းမင်္ဂလာများကိုပြန်လေခံစားရတဲ့သူတွေဖြစ်စေပါ ကျမရဲ့အထက်မှာခံစားရတယ်ဖခင်ကလူအချို့နော်သူရဲ့ခရိယံအတ္တတာမှာအတိတ်ပဲမဲ့တယ်လို့သင်ခံစားနေရတယ်ဖခင်ကသင်ကိုပြောတယ်ငါသားငါသမီးငါသင်ကိုလုတ်ခိုင်းတဲ့အရာကိုလက်တွေ့ဆလုပ်ပါသင်လက်တွေ့မလုတ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သင်ဖခင်ကပြောတဲ့အရာကိုလက်တွေ့လုတ်တဲ့အရာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အခုချိန်ထိသင်ရဲ့ တိုးသက်တဲ့အရာတွေကနှောင့်နှေးနေတာဖြစ်တယ်ဖခင်ကပြောလက်တွေ့ဆလုပ်ပါလက်တွေ့ဆပြီးတော့ခြေလန်းလန်းကြည့်ပါလူတွေကိုမကြောက်နဲ့လူတွေကိုမစိုးရိမ်နဲ့ဖခင်ကသင်နဲ့အတူပါရှိပေးမှဖြစ်တယ်လက်တွေ့ဆလုပ်ပါဖခင်ရင်သင်ကိုပြောခိုင်းနေရစပြောပါပေးခိုင်းနေရစပေးပါသွားခိုင်းနေရစသွားပါဖခင်ကသူညီကောင်မတော်မတွေလက်တွေ့ဆလုပ်ဖို့ရန်အတွက်လေကောင်းကြီးပေးပါတယ်ဖာ ဖျားခင်ဒီအဲ့ဒါထောင်နေကြတဲ့ညီကောင်မတွေရဲ့အသက်တာထဲမှာလေဖျားခင်ရဲ့နိုင်ငံတော်ထဲမှာလက်တွေမပါဝင်တတ်သေးဘူးဆိုလေပါဝင်တတ်ဖို့ရန်အတွက်သမီးကောင်းကြီးပေးပါတယ်အခုလိုမျိုးကိုဗစ်အချိန်မှာပင်လေဖျားနိုင်ငံတော်အတွက်ငါဘလို့ပါဝင်ရမလဲဆိုတဲ့အရာဖျားခင်တိချင်နေတဲ့သူတွေဖွင့်ပြတော်မူပါသူတို့ပါဝင်နိုင်တဲ့ဂန္ဓာတွေကိုဖွင့်ပြတော်မူပါဖျားခင်ယေရှုဖျားနာမ၌စက္ကန့်အနန္